Мукши гурт кыдёкысь, вашкала даурысь туала улонэ выжемын. «Палэзё сӥзьыл» ансамбльын кырӟасьёс арняяз кык пол люкасько репетицие. Пырисько шаерын ортчись пӧртэм ужрадъёсы. Кивалтэ ансамблен Римма Шкляева. Ачиз ик кырӟанъёс но гожъя. Ансамбльзылы 20 арлэсь трос ни. Репертуарзы но узыр. Ой, туж трос. Бадӟым репертуар быдэс концертэ но мынӥм ке, со милям сразу кырӟаса уз быры ваньмыз кырӟанъёсмы. Солэн гинэ кырӟанъёсыз, оло, 20 кырӟанъёссэ кырӟаськомы, да ещё тӥни мукет авторъёслэсь, композиторъёслэсь. Римма Шкляевалэн гожъямъёсыз пӧртэм темаослы сӥземын. Ас шаердэ гажан, матысь адямиосты но калыкдэ яратон. Нырысетӥез кырӟанэз кылдӥз 1994-тӥ арын. Со секыт учыр бере кылдӥз, анае улонысь кошкиз, 82 арес вал. Нош мон атаелэсь кыли 2 аресъем гинэ, со оже мыныса, ӧз берытскы ни, чиптып-чаптып ышиз. И мон маке тодӥсько ке вал атае сярысь, только анаелэн кылъёсызлэн, анаелэн вераськемесьтыз гинэ. И куректон сяменым гожтӥ кылбур, «Атай оже быриз». Римма Шкляева ассэ возьматӥз кивалтон удысын но. Школаын директор луыса ужаз. Тямыс ар ӵоже гурт кенешен кивалтӥз. Туала кивалтӥсьёс ӵемысь вазисько юрттэт курыса. Тужгес но калыкен лэчыт вераськон ке ӝутске. И мон соку: «Римма Ивановна, пожалуйста, султэ, вераськы соосын». И со султэ, сыӵе чылкыт удмурт кылын, и кылзӥсько калыкъёс. Мынам сыӵе уг быгатӥськы на, вот. Гуртоосыз кырӟало бере гожъямъёссэ. Тау каро тыршемез понна, со Римма Шкляева понна бадӟым дунъет. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Со педучилище дортӥ, отӥ укно усьтэмын, ялан.